kaitor ni hamjama tei khairokma norok bai tongtung. Tini Shukrobar mathai bai simani kothoma kaham ni porinai 24 ni 42 ni simi 51 jora porinai. Kok bokhoro ke a sal bufuro phaino abo kebo sawi manya. Hake hoske tongdi tamoni hinke norok ni subrai bufuro phaino abo norok sawi manya. Okok no mutu narakdi sikok bufuro haphaino abo nokphang sawi manke bo sichawi tongui nogo sikok no habrogolak. Hake aboni bagui no norok tiyar ke ma tongthai. Tamoni hinke phaiglak hinui tongphuru no borok ni sajla phayano. Te kaisa kok yafangke sabo seleng kaham. Hake sabo seleng kaham sabo khasinai seleng sla. Bo ongkha omotui nokphang khoroksa tei seleng khoroksa no sal brum brum charana bagui bini seleng khoroksa no barja berui rokha. Nogo kifil phuru nokphang a seleng no omo hai samung khlaijak nukphaikhe a seleng hamjanai. Ang norok no soi kok no sawo. A haike a nokphang a seleng no bini bebak sompoti ni barja swnamano. Pia bo tomung no seleng hamya ongke bo kha bising bising ani nokphang phaina lerano hinui wanchuk nai. Hake bo tei seleng rok no bunai toknai pia phekplai rok bai chanai nongnai. Hake phaiglak hinui tongmani salono bo sawi manchilabya sini bini nokphang phainai. Hake nokphang bono ochong nike tan phai khatra rok bai baksa no bono bo tonana bo aro wa huloi maka bana omongka subra jini kothoma kaham.